Padek yo cako ampek mah. Ah, nan ka padek tadi lun ado pacah talua lai doh. Di, lun ado pacah talua lai doh. Alah pacah talua tadi, tapi talua busuak lo. Di, tu malang lah nasib dah. Alah, itu nasib. Di. Di, dek panau ah, tu nyo dah. Ko mancaliak kaco mah. Ha, urang pasti dek panau. Caliak lah deh. Baa tadi? Eh, dah. Tanyo ciek jalan rumah Mak Cakra di ma? Mamak Cakra. Pacah talua. Pacah talua, Pak. Tapi lun ado pacah talua. Iko bisiak-bisiak isu politik ko? Ndak ado doh. Kami mangecek tentang rumah Mak Cakra tadi. Kalian tahu kan? Lai. Alah, bisa anta ambo. Lai bisa. Ah, lah, sakali. Tapi Oh, kalau itu tanang. Ko pitih gua. Ko pitih lo gua. Ko pitih, ko pitih gua. Jan sok lo lai kan. Ah, langsung bali lah. Eh, ambo perlu capek lah. Ah, langsung. Iyo, langsung ah, langsung bali dah. Capek lah, Cik, dah. Ayo, sampai ke kuah. Kuah lai. Dah sakik. Kuah lewat lai. Kama pai ko? Itulah sareknyo, bareh. Dah kalau ndak lalu situ, ah, ndak nampak rumah dulu, dah. Dulu, capek, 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 lewat. Capek sajo dah. Ah, dah dulu sampai lah. Kuah. Aduh. Deh, ndak mungkin lalu di siko doh. Awak keteknyo, baa ka lalu siko ko. Tinggi balo ah. Umang-umang awak lewat sikonyo. Ah, udah dek urang baru siko. Ah. Itulah sareknyo. Baa ka baranti? Ko laweh lo dah. Mulai ko nagari di ma ado urang jua aia ko? Apo lo tu dah? Kalau masalah awih tu, kalau jo pitih ilang sudah nyo tu dah. Pitih. Cik. Ako? Pitih tu mah. Iko apo nan dapek ko? Malah dah. Ka. Ha, baliak, baliak. Ha. Kito bagi duo. Masih awih? Ha? Jalan lah. Eh, sip lah, sip. Nah. Deh, lah litak lah paruik kami dah. Ah, iko badan se nan keteknyo, aka panjang lo. Cuma ado urang ngaleh nasi di situ, Sultan. Apo lo tu dah? Kalau masalah litak tu mah, bisa jo pitih. Pitih kan? Pitih. Pitih. Ko pitih. Pitih. Bagi duo. Jauah lai ko dah. Dakek lai dah. Dari ujuang ten, dakek ka dakek je baru. Siko dakek je baru, di ma sabana rumahnyo ko. Tapi udah nan jalan ka rumahnyo siko nyo. Lah. Lah, lah. Ko lah sore lo ari ah. Eh, ketumbar marica mari lu. Tuh. Itu ndak oto ambo tadi tu? Ma. Tuh. Piyo tu ah? Rumahnyo di ma? Rumah di siko ah. Kok di siko rumahnyo, manga puta-puta dari situ jauah-jauah, Samsul, Samsul. Kan sudah tanyo apo tadi? Jalan ka rumahnyo kan? Nah, itu kami tunjuakan jalan ka rumahnyo. Kalau ndak kami puta-puta jalan jauah, ndak pacah talua kami. Tahu model ko ambo pai surang tadi, Pak. Ke mana lah dia? Bajanji di tangah hari, alah petang pulo hari, ndak juga mancugak-cugak dia. Kicuhnyo pulo saya kayak. Assalamualaikum. Salam. Man. Sehat? Panjang umur kamu. Kemana kamu tak mancugak-cugak? Tapi kau, tapi. Kemana? Ka luar nagari. Ka luar nagari ni kemana ni? Saka, Payakumbuah, Padang, Bukittinggi, Saruaso. Itu luar kampung kita namanya. Nagari. Alah. Siko gua. Cik kira kelas saya pulo yang tengah. Ternyata kamu bodoh juga. Biasa. Manunggu-nunggu urang datang. Sejak tadi saya manunggu-nunggu kamu. Etek, Pak, mah, etek, etek. Kalau etek tu mah ka pasar. Kalau tengah-tengah hari ni manjalan ka petang, masih di pasar aja tu. Biasalah, kalau laki-laki ni kan samo tahu. Tukang mancari pitih. Ah, kalau nan padusi. Tu mak. Iya. Pitih. Tahu saja ya. Aku pi mak, mak. Kopi lah, Mat. Aja main suduh saja. Kalau minta kopi, minta aja terus terang. Ini mama buen. Kopi apa? Di sika ada kopinya. Kopi musang. Aku pi musang tu. Kalau kopi musang tu diminum pagi, siang lalok, malam batanggang. Mato tabulalang, paruik kanyang. Selain kopi musang? Ada pulo spesial, ciek. Nio. Spesial tu? Oh, alamak buekan. Spesial untuk kemenakan tu. Alright. Ha, right tu apo tu? Jadi. Sajak marantau ka lua kampuang, lah banyak kapandaian. Tambah kamus, Mak Cik. Capek lai. Ah, sajak tadi mamak buek, alah dingin. Mamak yang dibikin kopi. Tapi dek kamanakan lah lama indak pulang. Mamak ambiak, Wak. Indak. Tu? Mamak tu ka malatakkan saja ini. Siapa ini? Ada urang sana. Ah, bagaimana? Lamak. Raso-raso tanah, Wak. Hai, itu dia raso. Ini masih lagi. Raso luluak, ah. Kopi apo mak buek ko? Itu dia kopi cap kambiang. Nan mak racik sandiri tu. Apo, eh? Ah. Eh, Bil. Alah kamu agiah rumpuik tadi? Ah, banyak makannyo tu ko. Banyak? Banyak. Itu rumpuik apo kamu kasih tadi? Oh, pucuak ubi. Ha. Oh, daun paku. Ha. Oh, bungo busuak. Bungo busuak. Bagus. Ah, sekarang kamu kumpulkan saja itu kopi-kopi kambiang ni. Kamu bawa saja sana, ya. Ya. Ambil cepat. Tagak pulo dia mangangkang di sinan. Kopi kambiang baa lo ko? Ah, pertanyaannya bagus itu. Kopi ni mak racik karena mamak terinspirasi dengan kopi luwak. Kopi luwak tu kan tahu di kamanakan. Lai. Ah, dimakan dek sama musang, sama luwak, ah, dicirikkan. Ah, itu yang direndang, dihaluskan. Ah, dijadikan kopi. Kalau iko? Ah, ini sama prosesnya sama kayak gitu. Ah, diagiahkan kopi itu sama kambiang. Ah, sudah itu, ah, ditunggu pula dia menciritkan dulu. Sek bilo lo kambiang ka kopi dek mak, boh? Ah, pertama ya kamanakan nak mau dia makan. Ah, sudah itu amak tumbuk halus-halus, amak campur sama rumputnya. Makan, eh? Iya, dimakannyo juga. Kalua? Iya, kalua, itulah. Iko cirik, eh, ke? Cirik kambiang. Makanya manamo kopi cap kambiang. Itu raso kandang, raso, Mak. Raso kandang. Ah, berarti ndak lamak? Ndak. Untuanglah kopi ko kamanakan. Kalau memang ndak lamak, ndak bisa mak agiahkan sama urang. Iko kamanakan surang yang mancubo baru ko. Awak partamo ko? Betul sakali. Amak lah minum lai? Alun. Sabalum mamak minum, makanya mak suruah kamanakan yang minum dulu. Oh, jadi awak jadi kelinci percobaan, Mak? Ah, betul. Ai, lah kapunduang, Mak, Mak. Ah, selamat bertemu, selamat bersua, selamat berjumpa pula. Ha, kembali bersama saya, Ajon Cakra. Ah, selamat bertemu di channel kami. Kebetulan kami ni lagi syuting. Cuman dicaliak ari agak radup-radup. Agak mau hujan pula nampaknyo. Itu baru sakalitik ni. Nah, tapi tidak apa-apa. Kebetulan kami ini lagi syuting ni di Jorong Guguak, kampung terindah di dunia. Pariangan nama nagarinyo. Kecamatannyo Pariangan juga. Kabupatennyo Baru Tanah Datar. Jangan lupa lah, dunsanak. Bagi yang suka, di-like saja. Kemudian, di-share. Share, tulisannyo kan share tu. Kalau bacanya, sama tahu sajalah. Nah, kemudian ada tanda merahnya di bawah itu, apa namanya tu, ah? Di-subscribe. Di-subscribe aja lah. Kemudian, jangan lupa pula itu, ditekan pula tanda loncengnya itu, ah. Biar kita bisa berjumpa terus di channel John Cakra Manggalitiak. Itu saja, dunsanak. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.